erega kubarizwa mu banaziri si ugukizwa, kubariza muri Jowasi si ukumenya Imana, gutarama buri gatanu ntabwo ari ugutunga Imana. Oya, kurumva desima, kurepeta cyane si ukubuza korari, kuba umuhanzi si ukumenya kuririmba, kuba umuhanzi ni ukugira impano. Dutunze Imana kukanwa kuyivuga. Nguzi basekura ariko nguzi nyirakuru byarase ngo nivuze kuva ke. Amen. Ubukristo bakikurangiriza muri nyogokuru buracabaho. Nguriya ngo nise wari umuririmbyi. Hangola rimando asile katala. Arababwira ngo mw'abafarisayo mwe mwafashe ijambo ry'Imana ngo murihindura ubusa. Mwami Yesu, ziringiro bizima, zina ryo kwera no gukiranuka, turagushimiye kubw'aya masaha abantu bari mu nzu yawe bavuga izina ryawe, abakuru n'abatoya bicaye bakageza aya masaha bagira ngo bategere ico wabateguriye. Dore muri uyu mwanya kandi birakomeje, tugiye kuvuga ijambo ryawe. Ni umwanya usa naho imibiri yowe inaniwe, ariko wowe Mana uri umunyembaraga, udushoboza kandi ico washatse kigasohora. Sandi kukuzemeye mu izina rya Yesu, amen. Yesu ashimwe. Nibiba byiza abantu begere nk'imbere bari nk'inyuma, biramera neza. Turashima Imana kubwa kino gitondo ciza Imana itugejejeho c'umugisha. Imana ihabwe icubahiro. Turashimira itorero kandi Bishop kuduheza umwanya ndetse na timu y'urubyiruko bateguye kino giterane bagatekereza ko tugomba kubana. Imana ibaheza umugisha. Mwarakoze kabisa.
biragoye kwigisha aya masaha. Bitotsi byashize. Tubanze turirimbeho turebe ko ari kibazo. Mwihanganira n'ubundi bwake tugenda amanywa yabaye. Mutambuke abayumbe turirimbe nitumara mvuga umwanya muto batugaburiye ijambo. Mutambuke turirimbe. Shari natuyobore mu ndirimbo, bazamure mikoro. Hari mwasinziriye ko mutari tayari? Yes. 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 Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Yanyomoshe amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse inguma zose nari mfite. Yanyomoshe amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse inguma zose nari mfitewe. Yanyomoshe amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse inguma zose nari mfitewe. Yanyomoshe amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse inguma zose. Hallelujah. Yanyomoshe amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse inguma zose. Hallelujah. Yanyomoshe amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse inguma we. Tuzamure ibiganza. Yanyomoshe amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse inguma we. Hallelujah. Yanyomoshe amavuta y'igiciro cyinshi yapfutse inguma. Turirimbane. Yanyomoshe amavuta y'igiciro yapfutse inguma we. Tuzamure ibiganza. Yanyomoshe amavuta y'igiciro yapfutse inguma we. Imana ihimbazwe n'ukuri. Nanjye ndimo
ahangirira we bamenuruku ara ai yishura imyenda tuzamura ibiganza nagende mu agi nurukundo ai yishura imyenda wino nagende mu baba yanyuseho angiri nurukundo ai wawe mani himaswe nagende mu baba angiri nurukundo ai wawe mani himaswe uhimbazwe Kristo. Anyway, Tema! Over! Hey, Tema! We must have Kristo. Si mimi ninasema we, ni mama yangu we. Uribwiza mana we, over. Kristo we, bugingo we. Uribwiza mana we, si mimi ninasema we.
zangu we. Uliviza mana we. Uliviza mana we. Nike hasi gatoya gusa ndahita mbagarura kuko sinari nabivuze Harusa ariko wange nyongezo se. tira Ebina sila bongo la riba Hando la rimando wasile katala
mwicare Imana ibahe umugisha nusha kurangiza usigire haleluya nka 3 zitange nona arambwiye ngo zitange nona ni haleluya ntagisirimba tuzamura Imana amaboko ye sema haleluya niba hari igiterane nitonze none ikintu cyo kibaye cyambere sivyo yeme nari ntashe ndashauti haleluya tuzamure Yesu cyubahiro haleluya Amen. haleluya naje gana na saraye tuzamure Yesu amaboko Hallelujah. mwavuga ngo haleluya Hallelujah. mwasubiramo ngo haleluya Hallelujah. twasubira ngo haleluya Hallelujah. twasubira ngo haleluya twasubira ngo haleluya Hallelujah. amen Amen. mwicare Icyari Imana baheza. bonye ko ibintu bikomeye Genda wicare nkubwira usoma. nije usoma Hari kibazo. sawa mutanga bugingo we nyir'ubutungane nyir'imbabazi usome hehe refre yashize ngiye gusoma mu cece some he papa Bwana sifiwe sana. tukuzwe Bwake tugire gutya. Hallelujah. amen Imana baheza umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana. Mu gitabo cya Matayo gice cya 15 urahera ku murongo wa 6 tugeze ku murongo w'9. 15 6 ku 9 Matayo. yes dusome ijambo ry'Imana Yego. Bibiliya iravuze ngo nuko ijambo ry'Imana mwarihinduye ubusa Aho ngo mukomeze imigenzo yanyu mukomeze imigenzo yanyu. kuri 7 mwandyarya mwe Yesaya yahanuye ibyanyu neza ati ubu bwoko bunshimisha iminwa ariko imitima yabo imbakure basengera ubusa bansengera ubusa kuko inyigisho bigisha ari amategeko y'abantu amen. Abagalatiya gice cya 4 umurongo wa 16 wonyine gusa. 4:16 Abagalatiya 4:16 Bibiliya iravuze ngo mbese mpindujwe umwanzi wanyu kuko mbabwira ukuri. Imana iguheze umugisha. Amen. Kamusubiremo naringi komeje. Bibiliya iravuze ngese mpindujwe umwanzi wanyu kuko mbabwira ukuri. Mwakira ijambo ry'Imana. Amaraso ya Yesu niyoyoza Ai abanduye imitima yabo seva le domaine ta palabra. Okwiyambura iyo myambaro Yesu akwambikiye mukwewe ogejwe na Yesu watunganijwe n'amaraso aruko kuhagije amaraso besinyambaro yawirera ogejwe we ogejwe Yesu watunganijwe n'amaraso aruko we aruko kuhagije amaraso besinyambaro yawirera
amaraso ya Yesu abanduye imitima yabo yamburiyo myambaro Yesu akwambikiye y'ubukwe ogejwe na Yesu yatunganyijwe n'amaraso arubwo we kuhagisha amaraso besimya baroya wirera. Haleluya. Imana iheze umugisha bateguye igiterane. Ntabwo ngiye kuvuga kuri teme y'igiterane, ifite abavuga butumwa bayiteguriwe. Ngiye kuvuga icyo Imana yambaye. Bwana sifiwe. Amen. Hariho abavuga butumwa baba bivuga kandi bari kubishira ku murongo neza. Nojamo bikananira mba mbaye umuntu. Reka nkora icyo mfishoboye. Siko kwiza. Niriwe ku musozi. Nja gusenga. Bwira Imana ndayibwira ngo banshize kuri afishe yo mu ijoro ry'ubusabane. Kandi abantu bampujije nabo baranduta. Mu myaka, mu mavuta, mu bintu byose ko ndaburaho ndi buhere. Na teme yabo nabonye bafite sinishoboye. None wa Mana we umpeze icyo ndi butange muri ririya joro. Uko nico nama nirirwaho ndaruha ndaryama ndasinzira. Napoleon yaje nsangayo naryama. Rero icyo Imana yambaye nicyo ngiye gutanga. Bwana sifiwe. Amen. Icyo ngiye gutanga muri uyu mwanya mutoya Imana iduhaye tugatarama. Umwuka w'Imana yambwiye kuganira ijambo rivuga ngo gwiyereka. Nushaka gukundwa n'Imana uzovuga icyo Imana ivuga. Wariko nushaka kwangwa n'abantu ngo uzovuga ijambo nyakuri. Wewe gwiyereka. Niba ukeneye gukomerwa amashyi n'abantu, kora icyo bashaka. Haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe. Amen. Niba ukeneye gukomerwa amashyi n'abantu, kora icyo abantu bashaka. Ariko niba ushaka gushimwa n'Imana, vuga ijambo ry'Imana. Niryo jambo ngiye kuganira muri uyu mwanya. Igitabo cya Yohana ibice 7 umurongo wa 7. Yesu Kristo abwira bene se, arababwira ngo mwebwe ab'isi ntibashobora kubanga, ngo ariko njyewe barananga. Kandi arababwira ngo nta kindi ab'isi banziza, ngo nuko nzampamya imirimo yabo mibi. Ab'isi igihe uzasa nawe, igihe uzamera nkawe, igihe uzokora nkawe, muri inshuti nawe. Ariko umunsi utazokora nkawe ntimuzohuza nkawe. Bwana sifiwe. Haleluya, haleluya. Hallelujah. Tuseme amen. Amen. Iri jambo twasomye mu gitabo cya Matayo. Yesu Kristo yari arimo akinyuza inyigisho z'abafarisayo. Ngo abanditsi n'abafarisayo baza aho ari ngo baricara. Ngo batangira kumubwira ngo ese mwigishwa ni ukubera iki abigishwa bawe baza barya badakarabye?
kubera iki batubahiriza imigenzo yacu, kubera iki batagendera kuri gahunda bakaza. Bwana sifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Dufite abanditsi n'abafarisayo mu matorero bakikibaza ngo revera kubera iki kino gikorwa, kubera iki kino kigenda gutya, kubera iki kino kugenda gutya. Umunsi twakiriye umwuka wera, itorero ryayobowe na mwuka wera. Amen. Amen. Batangira kumubwira amakuru menshi. Bwana sifiwe. Amen. Arababwira ngo mw'abafarisayo mwe mwafashe ijambo ry'Imana ngo murihindura ubusa, murigira zeru kugira ngo mubone uko mukora ibyo mushaka. Mwarisinyije hasi, murarikinyiza hasi kugira ngo mugere ku ntego zanyu. Arababwira ngo mwangaryamo. Yesaya yavuze amakuru yanyukeye. Tuseme amen. Amen. Arababwira ngo Yesaya yavuze amakuru yanyuke ngo muze mushimisha Imana akanwa, ariko ku mitima ntimutunze Imana. Bwana sifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Tunze Imana ku kanwa. Ntawe sirito mu bwoko bwacu, reka mvuge ngo bamambure. Nta muhungu urengeje imyaka 16 boheza Bibiliya ngo ananiwe kuvuga ijambo ry'Imana. Ntawe boheza mikoro ngo aburi korasi nimwazi. Ntawe kibibaho. Yaba umupagani, yanywa inzoga, yaforoda, uwo mutambutsa hano hari indirimbo y'Ikorari Hotel. Nugushimisha akanwa ariko imitima titunze Imana. Bwana sifiwe. Amen. Wache Yesu akutawale maishani mwako, akuongoze kwa mahitaji yako elfu. Leva. Wache Yesu akutawale maishani mwako, akuongoze hata kwa mahitaji yako elfu. Tuzamure Imana shoya. Haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Erega kubarizwa mu banaziri sugukizwa, kubariza muri Joasi sukumenya Imana, gutarama buri gatanu ntabwo ari ugutunga Imana. Oya, kurumva desima kurepeta cyane sukubuzi korari, kuba umuhanzi sukumenya kuririmba, kuba umuhanzi nukugira impano. Nibyo. Bwana sifiwe. Amen. Ariko nicyo kitwishe, dutunze Imana kukanwa kuyivuga. Nguzi basekura ariko nguzi nyirakuru byarase ngo nivuze kuva ke. Amen. Ubukristo bakikurangiriza muri nyogokuru buracabaho. Nguriya ngo nise wari umuririmbyi ngo ari kuzinyina, nyoko se ni Yesu. Ubukristo ni umuntu ku giti cye. Batunze Imana no kukanwa bazi kuyivuga, ariko irangije Yesaya yaranditse aravuga ngo nirangiza kurangwa aho tutabasha kubona iriya kundi bazi imitima
ikarangiza ikamenya icicaye muri Gwiyereka ikavuga ngo Gwiyereka azashuka abantu ibyaza abwira Fosco ni ubugenge bw'abasinzira ni ugusoma igitabo ariko Imana ntayatunze. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Niho Pawulo yatangiye kubabwira n'ababwira ngo mw'Abagalatiya. Bwana sifiwe. Ngo mw'Abagalatiya. Haleluya. Haleluya. Akababwira ngo se mpinduje umwanzi wanyu kubera kuko mbabwiye ukuri. Tubaye abanzi banyu kubera kuko tubabwiye ukuri. Ninjya gusanga imitima iruzuye itorero ye. Twe tugira abantu baza baramukanya mu materaniro ariko hanze atora musundi. Ko baravuga ngo dufatane ukamusengera wasohoka hanze ukaza umukwepa. Jesu no gusengera tuzaza duhuza nawe. Ubwo n'uburyarya n'ukujijisha. Ntabwo noje kwaturaho umuntu amagambo meza nimara mukanya nje kuyavuguruza. Ntabwo dutunze Imana y'akanwa dutunze Imana yo ku mutima. Mugire gutya torero. Haleluya. Amen. Ariko mwabakozi b'Imana mwahagurutse tugaheza ijambo y'Imana agaciro. Aba ni abakozi b'Imana bani ba bishop ko baratambuka ko baragenda nitwe torero ryejo bundi Cyane. Nimudahagarara ngo duhagarare ku itorero ry'Imana duhagarare ku musingi w'Imana ngo nukuri ni gakeya mu myaka iri imbere itorero rizohinduka ubusa kubera kuko urubyiruko rwacu aho tugana si heza. Nasohotse hanze hari agasinye kamwe nabonye sinkavuze. Ari nsohotse hanze hari. Bwana sifiwe. Amen. Ngiye gusoza muhumure. Bwana sifiwe. Amen. Mwaryamwe ibyanyu Yesaya yabibonye kera mwafashe ijambo ry'Imana muri gundura ubusa turi mukuja kuvuga ijambo ry'Imana akarigoreka akarisasa akarirambika akarigoronzora akarizanira ubwenge bw'ino yize muri biology na chimie akabuzana akabuheza abantu ariko akanga kubaheza Imana. Bwana sifiwe. Kubera kuko dukeneye gushimwa n'abantu tudakeneye gushimwa n'Imana. Aba bagukomera amashi gitondo baguhararutse baza baguhindukira. Bankukora wemabo. Ari base ya overnight y'ubushize twasigariyeho.
nsozi. Bwana asifiwe. Amen. Ari kandi gisigaye se sugutaha tukaje kunywa icyayi. Masaha yakuze. Bona giteka hano tukakinywa. Tukaguma hano. Siko konfi. Bwana asifiwe. Zamurira Imana ishubahiro. Basa mugenzi wawe ngo se utunze Imana yo kukanwa cyangwa yo kumutima. Ugira ihema. Kubitamo. Amen. Atukuzwe. Amen. Bakubitemo. Ova. Bwana asifiwe. Amen. Fata mikoro dutange haleluya. Turahari. Turakwakira. Atukuze mukombo. Amen. Pahora nababwira. Mendez haro. Mbaye umwanzi wanyu kubera ko mbabwiye ukuri. Hallelujah. Ndakumenyesha ijambo rikomeye. Konfi umunsi uzovuga ijambo ry'Imana nyakuri. Uri inshuti y'Imana ariko uri umwanzi w'abantu. Kera umunsi uzotanga message y'Imana nyakuri ikwiri. Uri inshuti y'Imana ariko uri umwanzi w'abantu. Hallelujah. Kubera ko ibo ntibashaka kubwiza ukuri. Bashaka bimwe Pawulo yabwiye Timoteyo ngo ibihwanye n'irarya. Tujyajyane tugira nagusha ndagukunda meze gusha narenguka hirya nkakwita inzoka. Modela si. Prime la farie. Kota. Bwana sifiwe sana. Amen. Mureke tuba nishake tuba banzi b'abantu ariko tuba inshuti y'Imana. Hallelujah. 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 Pawulo niko yanditse mu gitabo cy'Abaroma aravuga ngo mundayirize apere ngo wemewe muri Kristo Yesu. Mumutashe ndamukumbuye yaremewe iriya mu ijuru amanota ye barayashimye kubera kuko yakoze ikiri mu bushake bw'Imana kuruta ikiri mu bushake bw'abantu. Dutunze Imana ku kanwa ariko imitima yacu iri vide.
modela sive Kemarafa. atukuze mkombozi. Amen. Haleluya Yesu. Amen. Yatubwiye mwene data umaze kubwiriza i Buganda atubwira hejuru yo kuvuga ngo ririya jambo riza rivuga ngo sinzapfa nzarama. Urarama ufite kurama niki? Ufite imirimo myiza. Bwana sifiwe. Amen. Bankumbanura ho kuri gasi. Bwana sifiwe. Amen. Urarama ufite imirimo imeze gute? Tewe yararirimbye ngo abanyamugisha n'abamenye Imana batayibangikanya ngo nibigirwamana. Aravuga ngo abo bantu amazina yaranditswe. Arongera aravuga ngo dukorere Imana nk'abazafejo ngo tutitaye ku by'isi bitagira nyirazo, ngo kubera kuko iyo upfuye uragira gute? Abisiga. Ngo bikaribwa Biruhiye. utarabiruhiye. Aravuga ngo ineza y'umuntu Umutera gukunda. neza umutera gukunda. Ngo uzugira neza Ukayisanga yugiye. ukayisanga iyo ugiye, ngo iyo ugize nabi Ego. ngo izi kugaruka ukiriho. Amen. Zamura Imana ishimwe. Haleluya! Bwana sifiwe. Twishize Imana mu buzima bwacu. Imana ikontorora ubuzima bwacu, igenga ubuzima bwacu. Dukura Imana aha ku kanwa. Tuzana Imana mu mitima. Tuzana Imana mu mitima. Dukomerwa amashyi n'abakeya ariko mu ijuru icyubahiro k'ibishima. Bwana sifiwe. Amen. Nabonye ejo bundi ngo bakora urutonde ngo bavuga butumwa ngo batazabavuga ubwami, ngo batazabamamaza ubwami bw'Imana, ngo bakavuga gusa ngo hejuru y'icyaha, ngo number 1 ngo evangeliste Gwireka, ngo number 2 ngo apotre Nteziryayo, ngo number 3 ngo apotre Jacques, number 4 siko ngiye kubibagirwa ba Gatabazi. Bararondogora. Ndavuga ngo Imana ishimwe ko mbaye wa mbere. Ubwo batafashe liste y'abagabo bakunda abagore b'abandi. Ubwo batashizeho liste y'abagabo b'abasambanyi, bagashiraho liste y'abantu baza babuza abandi gukora icyaha, Gwiyereka kaza ari number 1. Icyubahiro k'ibicima. Nabonye bandika munsi ngo barakomeje. Muzongere mu mpereho. Ngo barakomeje, ngo nubwo iwacu muri Kenya bakoze ngo ni Rwanda ngo naho baraje. Mbarizwa na hano muzombanza. Batavuze ngo Gwiyereka yageze kuri boda ariba. Batavuze ngo Gwiyereka bamufatiye ku gisimenti ya Foroda. Bakavuga ngo icyo bamufatanye ngo ni ubutumwa bw'irabantu. Go kureka icyaha, go kwanga icyaha, go kubuza icyaha. Yabivuze profete, yabivuze avuga hejuru y'umukozi w'Imana Thomas mu Buhindi. Icyo yazize ni ubutumwa, ari ikindi ni ubutumwa. Muririmbyi yaravuze ngo bakundwa turi abana b'Imana, ngo ariko uko tuzasa ndikuragira gute? Kurerekanwa. Ndikurerekanwa. Ariko ngo icyo akora Yesu niyerekanwa tuzagira gute? Tuzosa nawe. Tuzasa nawe. Mureke dukura Imana mu magambo no mu bindi bikorwa byo hirya. Tuzana Imana life Mu buzima bwacu. Tuzana Imana mu buzima bwacu. Ego. Hari umuntu wansanziriyeho ariko nsenga arambwira ngo ati ntakindi cyanzanye hano. Mfite akazi keza, ndi umuganga, nza nkora, mfite amafaranga, atari ku ikintu cyanzanye hano. Naje ngo ndakubonye hano, yanambwiye ngo ntanze unsengera ubwira Imana ko ndabwira umutima wanje ngo utora Imana. Ndamubwira ati uratandukanye n'abantu bari hano ku musozi. Yambwira ati ntabyi faranga nkeneye ntabiki, kandi yamazara nambwira ngo avuye niba ari mu bitaro ngo yaragwa. Ati simfite ariko ati ikintu naye nshaka ko ndabwira umutima wanje tora Imana wa mutima wawe. Ariko hariho undi yari afite igiti kingana kaguke, arakubita hasi, arakubita ngo imivumo y'akarande, ngo ibikina bikibasekuruza, arakubita
hata abantu nyine babatandukanye ariko iwe ngo yazanye icyifuzo cyo gushaka iki Imana. Mwamwumvaga mwihanga bonye yarandebye ngira ngo karumva nabonye nayo nzika ko batamumva. Imana ishimwe ubwo babumva. Zoza muri Australia wanyu mu butumwa muri Canada. Bishop se yo kwanga kunyandikira urwo ruhusha ayayi kuko Bibiliya iratubwira ngo mugende ku mpera z'isi mwamamaze ubutumwa bw'Imana. Tuzogenda kandi cyane kandi vuba bidatinze tutagiye kuba tujanywe n'ubutumwa. Bwana sifiwe. Amen. Tukusa milele. Pinduje umwanzi wanyu uretse kubera ko nkubwiye ngo ureke icyaha. Mbaye umwanzi kiriki kubera ko nkubwiye ngo hinduka kuri iki. Nico kitugoye, nico kiturembeje kubera ko umuntu aza kubwira ngo reka iki ukora iki akaba baye umwanzi wawe. Pawulo abwira abagalatiya ngo mwabagalatiya none se kumbaye umugome muri mwebwe kubera gusa kuko mbabwiye ngo nimukurikize imirimo myiza, ko mbabwiye ngo nimutunge Imana mu buzima bwanyu, ko mbabwiye ngo nimwimure ibigirwamana mwimikima, none mbaye umwanzi wa torero ry'Imana. Bakundwa b'Imana, nimutunge Imana yo mu mitima izaje gusesekara ku kanwa yavuye hehe mu mutima. Ariko tureke gutunga Imana y'igihwawari yo kugira curanga nitumara tuze gusenga Imana. Tema kota fare dero ka urasubiza Mana kuva nguwe neza, urasubiza we Mana we
haguruka. Vinimos dando la Bwana sifiwe. Akamwisho nimara ubwo mama pastor yatambutse aze no gusenga. Bwana sifiwe. Atukuze. Hamwe navuga Yesu kuzo yakoze. Ikarenga ijoro narikesha ndakuririmba. Bwana sifiwe. No. Tugiye gukora abayumbe nk'abatandatu, sivyo? Umwe arahagarara muri ino nzira, undi muri iriya nzira, undi muri iyi nzira, undi nyine hariho utuyira. Twagura imbaraga z'Imana. Siko byiza. Bihuse vuba nitumara imabo. Wacuranza ariko hari bazi mwizivuga ngo tandanda turayigeraho. Haraho taragera. Kandi iza ya mayika neza iyo ngiyo ndayikunda. Mwagabuye se mwagiye mu nzira? Turi. Hano ndabona Fred. Ndi nafunge hari. Waombezi. Bayumbe bikigiye kujya gahunda zitagikogwa. Tibakiri tayari. Aho hari umuntu Museve. Iriya yindi. Etsinje muri iri. Kozi Yesu kakosa nafasi we. Betelehemu uwageni wamejaa. Mokozi Yesu kakosa nafasi we. Betelehemu uwageni wamejaa. Bwana sifiwe. Tugire gutya yeme ko ndabasezera. Mfite imodoka ya nimugoroba ndataha. Tuzamura Imana cyane. Betelehemu uwageni wamejaa. Mokozi Yesu kakosa nafasi we. Betelehemu uwageni wamejaa. Domine falasi. Umuririmbyi yaravuze ngo na wageni wao ni wanzambi. Wageni wao ni wanzambi. Bwana sifiwe. Amen. Yesu ntiyabuze ifasa ahubwo yasanze abandi bashitsi arabanyabza. Tuzamura Imana ishoboye. Amen. Wageni wao ni wanzambi. Atukuzwe.